Nyob zoo ib tsoom phooj ywg tsoom Hmoob sawv daws. Hnub no kuv los tham txog qhov dej nyab teb chaws Amelikas los yog tornado cua daj cua dub los tsoo teb chaws Amelikas. Xws li xov xwm tau hais tawm tuaj rau hnub no na, hais txog tornado los mus tsoo nyob rau hauv Missouri, Texas, Arkansas. Raws li xov xwm report tawm rau hnub Sunday no tuaj hais tias ua rau cov neeg tau ploj tuag yog 18 leej rau tam sim no. Raws li tsab xov xwm no hais tawm rau hnub no tuaj, qhov no yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus li. Hais txog cua daj cua dub los tsoo teb chaws Amelikas, ces kuj yog muaj dej nyab ntau kawg. Kuj pom hais tias lawv tej vaj tse raug dej muab kuav, dej nyab, pej xeem tej vaj tse raug dej nyab tag li tej nej pom no. Ces tej yam no yog tej yam teeb meem tshwm sim hauv teb chaws Amelikas los rau lub sij hawm tam sim no mas yog ib yam txaus ntshai kawg li. Raws li xov xwm hais, thov txim ntau na, raws li xov xwm hais, cov cua daj cua dub ntawm no tau tsoo mus rau sab south mus rau sab Midwest. Yog li no, tam sim no ntawm cov kev tshawb fawb nrhiav txog ntawm cov neeg tuag no los lawv tseem tshawb nrhiav tsis tau tas, tsis paub hais tias neeg tuag coob npaum li cas. Es tom ntej no zoo li cas ntxiv, kuv mam li muab coj los qhia rau peb sawv daws tau paub tau hnov. Yog li ntawd kuv coj peb mus saib txog av qeeg nyob rau hauv teb chaws Phaj Mab rau ntawm lub 3 hlis ntuj hnub vas thib 28 uas yog av qeeg txog 7.7 minute thum, seb tam sim no lawv report tawm tuaj tias neeg tuag coob npaum li cas. Raws li xov xwm hais tawm hnub no, cov neeg lawv tshawb tau cov cev tuag yog 3500 leej lub cev tuag lawm. Cov neeg raug mob 5012 leej, raws li lawv tau hais muaj 221 leej tau ploj lawm. Nyob rau teb chaws Thaib muaj 23 leeg tau tuag. Tam sim no nyob rau teb chaws Phaj Mab koom haum UN tau hais tawm tias muaj li ntawm 9 lab tus tib neeg raug txoj kev txom nyem los rau ntawm kev puas tsuaj nyob teb chaws Phaj Mab qhov av qeeg zaum no. Ces qhov no yog ib qho teeb meem kev kub ntxhov nyob rau Phaj Mab teb thiab teb chaws Amelikas. Kuv muab qhov no tham li no rau peb sawv daws tau paub tau hnov xwb. Zoo siab thiab ua tsaug rau nej cov niam cov txiv, cov phooj ywg sawv daws los koom kuv. Peb sib ntsib dua, ua tsaug ntau.